Governu kontinua servisu maka'as hodi fó protesaun ba feto iha Timor-Leste. Iha ámbitu selebrasaun Loron Mundiál Feto, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, papél feto importante tebes iha tempu rezisténsia to'o ohin loron, tanba ne'e governu kontinua fó protesaun ba feto no labarik feto iha Timor-Leste hodi bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu rai-laran. Nonu Governu Konstitusionál asume responsabilidade no iha kompromisu atu kontinua implementa programa sira ne'ebé fó protesaun ba feto no labarik feto, hodi asegura no garante igualdade, no mós bele dudu empoderamentu sira-nian iha sosiedade, partikularmente sira-nia envolvimentu no partisipasaun iha dezenvolvimentu ita-nia rain doben ne'e. Líder órgaun ezekutivu ne'e mós esplika, kada tinan governu kontinua aloka orsamentu hodi kombate dezigualdade jéneru iha rai-laran. Orsamentu Jerál do Estadu, kada tinan, inkorpora polítika orsamentál ida ne'ebé ho perspetiva ba jéneru, hodi kombate dezigualdade de jéneru no fó oportunidade hanesan ba feto no mane. Kompromisu ne'e demonstra iha alokasaun Orsamentu Jerál do Estadu tinan 2025. Nonu Governu Konstitusionál tau prioridade iha alokasaun orsamentu ba markadór de jéneru prinsipál, ho montante 30,43 milhões de dólares. Aleinde ne'e, iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 17 ne'ebé ko'alia kona-ba igualdade ba feto no mane define, feto no mane iha direitu no obrigasaun hanesan iha moris família, kulturál, sosiál, ekonómiku no polítiku nia laran. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.